Posible nga sa masunod pa nga tuig mabaton kang Pilipinas ang supply kang monkeypox vaccines. Diyang ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere kasunod kang anda pagpakig-angat sa private sector nga interesado magbulig sa ahensya sa pagbakal ka mga bakuna para sa nasambit nga viral disease. Ginpasiguro ni Vergere nga nagahimo rin kang paagi ang Department of Health agad makabuel kang bisan gamay lang nga supply kang bakuna agad una nga ma-administer sa mga healthcare workers. Nagapakig-angat naman suno kana ang gobyerno sa iban pa nga mga member countries kang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN mangin sa Estados Unidos para sa pagbakal kang bakuna. Matandaan nga katong Hulyo 29, ginkumpirmar kang DOH ang una nga kaso kang monkeypox sa pungsod. Ang pasyente suno kay Vergere ang naka-recover kag nakatapos kang anang isolation period. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaray A Chronicle.